Константин Иванов пӗтӗм пурнӑҫне ҫиҫсе тӑракан тивлетлӗ талантне пӗтӗмпех чӑваш халӑхне панӑ. Вӑл чӑваш литературине классикла тӳпене ҫӗкленӗ. Унӑн сӑпки умӗнче хӑватлӑ юрӑсем юрланӑ. Хӑйӗн ывӑҫӗ ҫинчен ҫитес ӗмӗрсене, малашлӑха Нарспи поэмине вӗҫтернӗ, тенӗ ун ҫинчен Яков Ухсай. Паян Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа унӑн палӑкӗ умӗнче митинг иртрӗ. Чӑваш драма театрӗнче уяв пулчӗ. Путӑксемпе варсенче ҫӗмӗрӗлсе юр кӗрлет, анчах мӗнле йӗрсен те хӗвел хӗртнӗҫем хӗртет. Тӗрӗслӗхпе ирӗклӗх йыхравҫи теҫҫӗ Константин Иванова аса илсе. Хӗрлӗ тӳремре Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа митинг иртрӗ. Унта чӑвашлӑхшӑн ҫунакан хастарсем, паллӑ ҫыравҫӑсем, депутатсем, республика Пуҫлӑхӗ хутшӑнчӗҫ. Константин Васильевич Иванов чӑваш халӑх поэчӗ, чӑваш халӑх поэзине аталантаракан, пуянлатакан ҫамрӑк ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗнче питӗ вӑйлӑ, пулӑмлӑ, ҫӗнӗ, талантлӑ, творчество ҫынсене аталантармалли ӗҫ туса хӑварнӑ. Нумай пурӑнайман, но анчах та ҫав вӑхӑтрах эп каласшӑн, унӑн ячӗ пирӗн чӗрере яланах юлать. Константин Иванов 17-18 ҫулта чухнех тӗнчене тӗлӗнтернӗскер. Ҫыру ӗҫӗнче тӗрлӗ енлӗ ӑста, эпик, лирик, кулӑшҫӑ, фольклорҫӑ, драматург, куҫаруҫӑ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл пултаруллӑ музыкант, художник, педагог, редактор, шухӑшлавҫӑ. Пӗтӗм ҫамрӑк вӑй-халӗпе, ырӑ ӗҫӗсемпе вӑл тӗксӗм тӗнчене ҫутатса хӑварнӑ. Константин Иванов ячӗ тахҫанах сумлӑ ят пулса тӑнӑ. Ӑна чӑвашсем кӑна мар, ҫӗр ҫинче нумай-нумай халӑх чыслать. Пушкӑртсем те ентешне манмаҫҫӗ. Унта 110 000 чӑваш пурӑнать. Эпир ҫакӑн пек малтан, виҫӗ уйӑх малтан кайса, ҫав Слакпуҫне кайса пӗтӗмпе тӗрӗслерӗмӗр. Кашни мӗн таранччен, кашни пӑти таранччен пӑхса тухса, вот унта ҫӑлкуҫне те пӑхса тухса, унта административный ҫуртне те пӑхса тухса, музейне кашни экспонатне пӑхса тухса пӗтӗмпе и тата питӗ пысӑк, питӗ пысӑк план куртӑмӑр. И эпӗ хам та халь тӗлӗнетӗп эпӗ. Халь ҫавна эпир тепӗр кайса пӑхсассӑн просто тӗлӗнмелле пулчӗ. Эпир шанман ҫавӑн чухлӗ ӗҫ тӑвасне. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.